Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dunsanak kito dari Sungai Garinggiang yang telah sakit selama 10 tahun, tidak bisa jalan. Malawannyo tadi, Pak? Di rumah tadi. Di rumah tadi malawan, ya. Payah memang. Bawolah ka sinan kamari, kecek, tapi kamari ndak buliah dinyo, ya. Setan yang di dalam badannyo tu, ya. Nah, itu mangkonyo apo nampak tu. Maksudnyo takuik ka dicabuik kan itu. Dari ma, Bu? Dari Lubuak Basuang. Lubuak Basuang, Sungai Garinggiang. Yang apo? Ya, tu apo Sungai Garinggiang tu ndak Basuang itu, Bu. Lah Kota Pariaman. Ah, ya, Kota Pariaman. Lah nyo paso lah, Pak. Ndak amuah di inang-inang model tu, ndak amuah, yang di dalam nan baulah. Ah, nan di dalam nan baulah. Ah, dari sinan ambiak cek. Soalnyo kalau dipaturuik, nyo ndak inyo doh. Ndak amuah turun deh. Ndak amuah turun doh. Minta izin ya, Pak. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Kembalikan. Allahu Akbar. Mak. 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 Ni. Mak. Oh, ni ya. Ni. Nah. Nah. Ini punyo anak, nak? Tak ado baranak? Ndak ado. Tak ado baranak. Nah. Angkek badak kapalo kan. Yo, ko lah tu tukang ubek mah, mah, paniang ni. Turun ko dah. Iya, iya, iya. Iyalah. Bismillah. Iya, iya. Nah, apa Bia surang, Pak. Kalau baduo payah. Ndak amuah, bia surang, Pak. Pak, surang, Pak. Bia se surang, Pak. Kurang kuat mah. Indak, dia macam situ dah. Ah, macam. Dia minta tu, Bu. Pak, bia se surang, Pak. Lapen, Pak. Lapen, Pak. Lapen lah, Pak, Cik, Pak, Cik. Lapen, lapen je lah. Lapen, Pak, lapen, Pak. Lapen je lah, Pak. Jangan dibari maunya. Kalau dua kali ya. Ambiak banta, banta. Baputa muko dah. Tolong pacik nyo lapen lu dah. Dah. Ndak, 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 ndak. Dah. Tolong banta. Nyo lapen lu. Dah. Ndak amuah dah. Nyo baputa. Tolong baputa tu. Dah, tu. Ndak, inyo ka dah ambiak kain lah. Dah. Tolong. Ndak amuah dah balapen. Mako pacik. Dah, tolong dah. Tolong pacik. Masuakan banta, Pak. Oh, iya. Jangan, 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 amun siapa, Cik? Ini nak inyo ka dah. Dah. Oh, Makcik lah. Oh, Makcik, tolong, teh. Tolong, Cik, yang banta tadi. Iya. Tapi Makcik ni ado lah, tolong, teh, ka siko, ah. Nah, nah, mati aku tak apa. Ya Allah, tolong dah, kami dah, dah, dah. Bantanyo ambiak, Pak. Nah, tapi Makcik punya kena dah, tolong dah. Ya Allah, tolong dah, dah. Ya Allah, tolong dah. Dah, tolong kami dah, dah, dah. Dah, dah, tapi Makcik kena. Dah, tolong dah. Bako dah, dah. Ya Allah, tolong dah, dah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, tolong dah. Dah, la ilaha illallah, tolong dah, dah. Ya Allah, Tuhan. Tolonglah, tolonglah. Mamanta guliang tadi, ya. Dah. Allah. Tolong, tolonglah mamanta guliang tu, ya. La ilaha illallah. Tolonglah, ya Allah. La ilaha illallah. Ni. Apo? Cubo ngucap astagfirullahaladzim. Mangangari mato, ah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Cubo ni lurih. Jan ni ikuikan nan tu tu. Kalau ni ikuikan nan tu tu, berarti ni ndak baiman. Astagfirullahaladzim. Nah. Astagfirullahaladzim. Lah bara lamonyo model ko, Bang? Pak, lah 10 tahun, Pak? Iyo. Lah 10 tahun. Kalau tiok dibawa barubek ko model eh? Iyo. Iyo. Kalau untuak sahari-hari nak apo dah ni? Doa. Cerewet mangecek-ngecek. Manyabuik nan acok lah maningga doh sabuiknyo. Ndak. Ndak ka mati nyo. Ka mati, ka mati aja nyo. Iyo. Tolong, Cek. Ndak, ndak. Itu dah pagi. Mohon maaf sebentar ya. Samo saniaik awak sadonyo, Pak. Iyo. Nan ado di siko. Bismillahirrahmanirrahim. Ku Singo Barantang. Allah. Mak. Ndak amak dulu. Bau ni ya. Iyo, amak. Ndak amak deh. Wak ilang anu ni tu banyak. Mak. Amuah ilang anu ni tu. Jadi amak. Ha, jadi gaek dah, Wak. Ah, jadi. Memang ko ni nak muah disabuik tu nak inyo. Ko padusi. Urang mati nak elok. Cubo buka mato lah, pandang lah. Caliak lah. Cubo tambah ni. Ndak bisa, Kak Lam. Caliak lah. Caliak lah. Buka kunci banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Layuang, layuang tangan. Amak yakin manga tu. Bianyo lah kain mak tu. Nan awak suruah duduak. Mak yakin, jan tenyek-tenyek. Soal nan pakuekan diri amak tu, amak. Cubo, ambo caliak. Baisian deh. Baisian deh. Ha. Ikuin awak deh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Taruih. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Suruh duduak. Duduak. Dipacian urang bisa duduak nak. Duduak. Duduak surang, Mak. Tanago dayuang. Duduak. Baa nan ka caro dek Mak? Dayuang surang, dayuang. Mereng. Dayuang mereng lah. Basitakan, basitakan. Iyo, nak ado sampai sitakan lah. Dia mantap tu, Pak. Anggo apak indak ado, keluarga indak ado. Yang ado cuma nan ketek nan nampak gadang. Awak ado di balakang, Mak. Iko ciek lai mantap. Nyo kalau disabuik inyo mamintak ka den keteknyo. Lah paham, Mak? Bismillahirrahmanirrahim. Bisa nak duduak ko, Allah, Allah. Mintakkan surang, mintakkan surang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak bisa, Dokter. Kan bisa ngarik tu. Tu kan inyak tu gigi. Yakin, Mak, ya Allahu Akbar. Banyak ndak bisa, ya Allah. Mereng gai, mereng gai. Bapak cik terus baisa nak. Ah, pacik, pacik, Pak. Agiah tangan, Pak. Allahu Akbar. Siko kamarian cak tu. Allahu Akbar. Bisa duduak. Ya Allah, kan bisa pada. Allah. Tolong cak siko. Kuat dayuang lah pokok. Ndak ka siko dah stek lagi. Suka diuntung. La ilaha illallah. Siko tu dia macam. Bismillah. Ya Allah. Tolong siko. Ya Allah. Nah, gampo, gampo. Ya Allah, gampo, ya Allah. Gampo. Ya, ya Allah. Ya Allah, baraya. Ya Allah. Mak, kendalikan diri. Ya Allah, baraya. Mak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, baraya. La ilaha illallah. La ilaha illallah, baraya. Lah raso kayu deh, Pak. La ilaha illallah, baraya. La ilaha illallah. Mudah-mudahan, Pak. Baraya, la ilaha illallah. Tolonglah, Tek. La ilaha illallah, baraya nak musa nak pacik lah. La ilaha illallah. Baraya bana. La ilaha illallah. Nak talak dah. Buat tanang, tarik nafas, Mak. Astagfirullah. Dicilang mato, dicilang mato nak mau. Nak mau. Mak, danga awak dulu. Nah, danga, danga. Mak yakin ndak ka diri Mak? Mak kapingin cegak ndak? Iyo. Kapingin basobok ndak? Iyo. Bayangkan waktu amak cegak. Ah, Mak tanangkan. Ndak ado nan kareh doh, Mak, salagi nan ciek tu nyo, Mak. Ndak ado lai doh. Kancang oyak, ya. Ah. Dah. Kalau ndak Mak lawan, ndak Mak ndak akan cegak doh. Kok oyak kancang oyak lah. Dah, oyak dah. Allahu Akbar. Oyak je lah. Allahu Akbar. Nak amuah, di Cina mato lamo ko dah. Nah, ina. ilaha illallah, tolong dah. Ciluang lah, ciluang. La ilaha illallah. Oh, la ilaha illallah. La, baroyak taruih. Ya Allah, Tuhan. Ya Allah, tolong, ya Allah. Kok baroyak, ya Allah. Nak gampo kancang dah. Nak kancang dah. Cina lelok ya, Pak. Nak amat dah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kancang gampo dah. Bantal guliang tu bagi kuat dah. Ya, itulah tu. Picak namo dah. Kian ya, Pak. Ya. Bersihkan. Gampo, ya Allah. Gampo kancang. La ilaha illallah. Muhammad Rasul gampo. La ilaha illallah, gampo. La ilaha. Gampo, ya Allah, kancang. Kancang gampo, ya Allah, tolong. Mak, jan ditahan, jan ditahan. Amak kepingin cegak ndak? Iyo. Celok apa tu? Lawan, lawan. La ilaha illallah. Ah, tolong. Lapeh tangan Pak tu. Ah, dah. La ilaha illallah. Mak tahan, nak. Lah tibo di kuduak mak, mak tahan. Jan mak tahan. Kalau mak tahan, ndak bisa mancabuik tu. Lapangan, lapangan, dia keluar, dia keluar. Tatahan, taraso baso amak manahanan. Ah, baa mangkonyo jan amak manahanan. Lah. Nah. Kapingin amak mancampakan. Lah. Nah. La ilaha illallah. Kalau lurus tu. Yo. Dah lah tibo siko ditahanannyo. Inyo nan manahanan, inyo ndak bisa dikicuah dah. Ah. La ilaha illallah. Kuduak aja lihat tu hitam, Pak. Ah! Allahu Akbar. Ah! La ilaha illallah. La ilaha, kancang ya Allah. La ilaha illallah. Jangan ditahan, jangan ditahan. Kok kancang nak gampo ko? Ah. Masak. Kancang gampo ya Allah. Tolong ya Allah. Ah, gampo bana kancang ah. Ah, la ilaha illallah. Baa ko ya Allah. Ah, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ah, kancang ya Allah. Lah talok dah ya Allah. Kalau lunak tu. Kalau lunak. La ilaha illallah. Paso kareh. Baa ko kancang nak gampo ko? Kiri kanan ko kareh. Ah, gampo bana. Ini Pak raso, baa raso Pak. Lambuik senak. Indak kancang gampo ah. Ah, baroyak ah. Baroyak tari duduak ah. Ndak bisa mato dibuka duak. Lai. Lah bisa. Tadi ndak bisa tu nak. Ah. Amak harus yakin. Jadi paham, Mak? Baa ko gampo je lai ko. Ah, baroyak kancang ah. Memang parunguih je nyo kalau damam ko, Pak. Iyo, damam. Termasuk. Kalau baso kini ko masuak lebay je ko. Kancang gampo. Bisa malawan ya. Ya. Astagfirullahalazim. Memang bawaannyo model tu. Indak gampo kancang. Indak, indak, talok dah. Bapisah ni baduo. Indak bisa dah, mak ado dah buyuang. Oh, banyak weh, lah pisah ni, mak ado buyuang. Kalau dah pisah ni, mak ado dah buyuang je. Inyo harus sudahnyo dirangkuah taruih. Salut amak. Iko nu. Urang kadang-kadang mak satahun nyo 2 tahun bapisah, eh. Iya. Ko aku mak ko mak jemplon. Jemplon. Mak ko gampo jo ko. Lamah lian duak. Kendalikan diri duak, lunakkan. Nyo lah tapatuah tu mangko dipalunak sadonyo. Ba macik ko. Lamo mano. Ya Allah Tuhan, ya Allah, astagfirullahalazim. Lah, Mak, lunaknyo, Mak. Lamahnyo duak. Lamahan duak. Lamahan. Kancang. Lamah, lamahnyo, lamahnyo. Ah, tuah lah gagah. Oh, ayo, eh. Lamahan, lamahan, udah. Lamahan duak. Lamahan. Lamahan. Jangan ditahan. Lapangan. Tunggu lu, tunggu, baa ko namo ko. Tahanan. Ah, ko namo kareh, ah. Ndak ado nan kareh doh. Amak jan lebai-lebai, ndak ado ka cegak mak doh. Ah, tu ah, badarah. Ah, cubo lu puta tali mak tu. Ah, puta. Puta suok lu. Ka suok tu kida tu mak induak sayang. Oh, lah gagah. Ndak bisa puta kiri kanan. Baroyaknyo. Itu yo baroyaknyo. Namo duduak. Gampo. Ajan gampo yo, Mak. Tanah diri. Walaupun gampo indak basorak awak doh. Lai tsunami indak basorak awak doh. Ndak baiman saketek Allah yo. Urang ciramah nan pandainyo, Mak. Kancang. Ah, cubo buktikan. Mak, ko yo, Mak, ko ya Allah, kancang mano ya Allah, Tuhan. Ah, la ilaha illallah. Oh, duak, yakin duak. Ah, ya, astagfirullahaladzim. Ah, tu puta. Sanang ati mandanga Mak model tu lai. Pado basorak. Puta suok. Ah, taruih. Puta kida. Ah, puta suok. Lengong suok kida. Gamang se. Gamang tu gamang. Gamang tu ndak dibaco don duak. Lah ndak tetong mungkin urang ubek deh, Pak. Iyo. Astagfirullahaladzim, aku kancang goyang ko. Puta suok. Suok. Tu kida tu. Nah, Kalimantan ni ubek. Lah sampai Kalimantan? Urang Kalimantan tu yang. Oh, urang Kalimantan. Ma, dah kancang mano ya, ya Allah Tuhan. Manga doyak jo ko. Rasolah parik ni, lambuik. Manga doyak jo kancang mano gampun. Ya aja yang gampun. Lah, santai lah, Mak, lai. Istighfar lah. Ah, santai lah, lai. Ba, marabah lai, marabah. Ba, tunggu lah, Mak, cara marabah ko. Lapen tangan Mak tu. Tanang je lah, Mak. Bantah, bantah. Alah, jan rusuah, jan duak. Ah. Lapeh. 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 Kancang puta ya lah. Ya lah. La ilah lah puta ya lah. La ilah lah. Puta kancang lah. La ilah lah. Lamo-lamo na dia. Lantak siko, Pak. Ni kancang, kancang puta ya lah. Mak, buka mato, Mak. Nyarang tu. Ha. Astagfirullahaladzim. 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 Ha, itu raso badan, Mak. Ringan rasonyo, Mak. Iyo. Ringan raso yang duo. Iyo, tapi baputa tu itu. Lah. Tunggu, minum, Cik. Minum. Minum. Iyo, Pak, jo sendok, Pak. Minum, Cik. Itu, Cik. Jauah rahsia itu. Tadi bana kalam, mato ko dah urang. Wah, sudahlah dulu, nak. Ambiak istirahat dulu, Pak. Iyo. Ah, beko diulang baliak dibarasiah bana. Oh. Ayolah bagi dunsanak, di ma pun barado, kalau yang model iko bidangnyo, permintaan apak, samo kan biaso tagang sakik, yo. Iyo. Kini kan lah lunak. Iyo. Biar aki gai lah nampak barasiah, muko lah nampak barasiah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ambo nan ambo butuhkan doa di ma pun barado. Iyo. Awak sudah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.